Mana opanya? Mari. Mari. Jadi perkiraan sekitar 70-an tahun, eh. Ini bikin sendiri. Iya. Iya. Opa bikin sendiri. Opa. Opa dang bas. Papa bas. Memang bas, eh. Terus paling banyak kayu di rumah ini pakai kayu apa? Wado, galeng. Oh. Oh, cuma itu, eh. Oh. Ini yang Oh, iya, iya, iya. Dia pe muka sebenarnya mana? Maksudnya ini, dia pe muka ini atau yang di sini? Bukan nih, bukan nih. Karena ada pintu ini. Dapa inga dulu yang dia pe muka mana? Ini atau ini? Kalau maksudnya sebagai, iya, ini. Oh, ini berarti. Oh, berarti dulu di sini belum ada. Iya, belum ada rumah. Oh, ini dia pe depan rumah ini. Oh, pantas ada tangga ini, kan? Oke. Ketika sudah bikin ini. Nah, terus kan ini kamar ini. Terus panjang sekali. Ini kamar. Kamar, ada tiga kamar. Boleh beli ya? Boleh. Ini ada olah pakai apa ini? Ini alat. Oh, gergaji. Iya, nah, maksudnya. Oh, gergaji deng piso, eh. Oh, so di mana dia pe barang-barang ini? So rusak, so buang. So nda ada, so buang. Kasih keluar jo, lebih pintar tahu. Supaya gampang membeli. Nda apa-apa. Wih, itu dang ya. Tuh, papi dang yang itu. Iya, ada di sini. Nah, itu yang itu koleksi lama sekali, no. Ini lebih lama mana ini deng itu? Itu barang ini. Nah, itu berarti. Baru kita